Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík, 7 mac, 2024, yián ekkán breaking news. Bormar Mongdu elakar mazé bagi edde military liyaré maramari ónor zoriya dase 31 zon Ruáingga sóho ar duizon dase BGB sóho zin dase zin zilar mazé aiyóre manúic foóñsil gái híinoré aziya bínna taráre dase wapes de félaiye diyan buçot goriyaré dase taráre buçot boriyaré wapes diya cúru goijjé, taráre dase wapes de félar. Héen hoiyóre dase Saint Martin zibá dase fulicor zimmadar asé híbar torfóttun news arare dase elan goijjé. Tóile Bormar mazé zin bagiliyaré de military loi maramari solodde thaimor mazé tará dase bordac gorí nofariyaré tará ekkule faraiyé goi de héndilla 31 zon dase Ruáingga asé ar duizon dase border guard BGB hoilé Neja Song area ei Bormar. Tará duizon sóo 33 zon dase tará híinoré aijja bínna tará dase wapes de félar héen hoiyóre report motabek leké. Tóile héçe manúic zin dase 33 zon, héçe bútore 10 zon dase maiyafuain, ar 10 zon dase morotfuain, 11 zon dase gurafuain, ar duizon dase Bormar border guard BGB. Hítara dase cúkkurbar din gotá hailla dase ekule aiyóre uiththíl gái, hítarare dase asró diyaré dase héndilla ekkán hótelor mazé loizaiyaré raikkíl, ziyán Saint Martin hoóde Zindilat. Zindilar mazé dase taráre ekkán hótelor mazé loizaiyaré raikkíl, taráre hána fina ki diyé híyan de eçé no lekéya, tarfore taráre héstan di baade aziya bínna dase buth diyan dhakiyaré ítarare dase wapes de félar héen hoiyóre leikké news motabek. Tóile zibá dase Saint Martin hoilé Zinzilar mazé, Zinzilar dipor mazé dase BGB-r zibá daittot asé de nayok subedar Kazi Mujibul Islam hoódde híbaye dase cúkkurbar gotá hailla házinna ariya, aijja no gotá hailla házinna ítarare dase ki goijjé, buçot mazé tulér héen hoiyóre dase report arare zanaiyé. Céc hóbor foijjonto faa giyé de ki héen hoilé dase ítarare duiyán dase buçot goriyaré, buçot tuliyaré dase wapes de félaiye héen hoór. Tóile tará dase accíl de dase jahásot goriyaré hítarare dase Sittwe townor mazé loizar goi de thaimor mazé ítara ekkán bóle zalor noor mazé dase baziyaré atkai fori tará dase híkka zai no fari, abar tará dase Saint Martinot uiththé gái. Manúic ín honó Bangladecor híkka aitó saiyé de hé manúic no. Hítarare dase military jahásot boriyaré hoçé loizar goi de Sittwe townot, Aikkaf townot loizar goi de héçe ítara dase zóror zoriya, batacor zoriya, mane arekkán dase héndilla zalor mazé dase atkai foriyaré tará zai no fariyaré tará dase ki loiyé de ei Saint Martin de Zinzilar mazé aiyaré uzi aré táikke ítarare ekkán hótelot mazé raikkíl, hótelottún dase gotá hailla házinna diyan dase buçot goriyaré ítarare wapes de félar. Tóile céc foijjonto dase report arare zanaiyé de héçe zibá BGB-r zimmadar asé, ei Saint Martin, Zinzilar mazé. Híbar torfóttu report arare clear goijjé de ki ítarare wapes fathai de híyan. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.